Dolrok video no sajak tongkha like share comment khaina tapukdi tei channel o ketalnai tongkha subscribe khaina tapukdi arek khana di nung naithongnai hamjangnai borok ani slai naithongma khanke tabungno ano yakar klang thangatana o je naithoknai thangnai borok nile tabung nungbono naithoknoi bini laibo thangma hai buibo bini laibo tebo kabangma phayu afro nana busu kyar khainai nungbo salcha wansungma phayana jefro nung kyar khajagi angpuro afro hinke ani janu munu hunu kunu naina jesapnangkha ulo amana kaham nai tesa phaina jai jongnai abono ang sanama sungu please naithongno naya sikang bokhana sikang bujina gradi aya mashingo mulmai tesha